अहममुक्तदा मनपुर मिररना मयाम तराम नोक्सरी लोइना चैनल असना ngasi thagachagadoriba video ase khoi ipu maichau taret manung laktigi khoi ge langgol lu khoi ge matangda ngasi video ma myam khudol tamjage tawjabani hari video ase ayang na mamang thagalakpa ipu maichau ahum am thaga khare ipu lawrem khonang thaba aduga ipu ganai thengra aduga ipu khoi ge marang lalab su thagat khrabani aduga mari suboina ngasi aina thagachagadoribisna khoi ge langgol lu khoi ge matangdani hari video ase ayang na lairik amagi matengdagi semja video ni aduna wari asida khoi ge ahenba asoiba awatpa kya thengnabiba lergadi myam ngakpi kani haiduna haijari video se beng taminasi aduga ngasigi video asibu yengbiriba aduga subscribe muti to bidriba yobiragadi channel se subscribe to biu matung bu siguma video kya ama myam ge dam to khodol adum tamduna thagalak kani haiduna myam haijari hanadi thagalag laksabni aduna anoba viewers am yobiragadi subscribe to bi haijari subscribe to ga bell button icon asi ju click to biu malam dia ke video asi sang naina dum handak se dum thagat sabani sigi matung da mo numinini gumbal lairaga dum video ama mu thagalak pa ya aduna mayam sigi channel se subscribe to birga lairaga singsu khoi bell button nambi da yawagdi bell button icon asima nambi haijari video asi miyeng taminas Atingko guru sidabagi sintha tungina awang kobru asupana taibang miyoi pok oina langwonduna inkumja lising machani humdraga taret ki meragi thabal nini panba sangon sel korong nungda nomai them yekcha salaida lango lukhoi taibang mikap thoki mahaki ponofam lamlendi haujikki imphal jiribam lambigi kha thangba maikeida imphal dagi kilometer 10 thoirom lapna leiba Kaidem haiba mafam asini Panthogi koloidi numai them sajau aduga palemgena laima sakhi hainabu ngongnai taloigi minglena laima tampha sangbi koloini mahangna taibangda langwa lakhiba matamsi maidingu moiramba sana haktaktagini mahaki panthau pokpa mapu boksi aruba yawa kya khangba akhang ahiyama oirami mahaki samlang tabu yenglaga samlang ikoi khoijinna wakhal pibuksu luba mita oigodobu mali haibadagi mahaki mapubomna wakhal luba samlang khoiba isudi lukhoi asum kaurasi asumna kauraduna koloi asi mingthon khibani mahaki mongba pankoinung asidi laira anang sakhangnabu oina tawi asumna laira anang marakta chawba leptam pharakhi adubu laira ba nungtam oirabusu Tara nirubu tawduna awa ana kayada matam chana humang malgi thaurai thauda pangduna lelakhibani laipungya kafam kayadasu kurugi langon oibuna mahang achumba yawadamak jingoi rakhi ahallaman mamanaba marup mapija singi mafamda mahang na singoi khiba yawa khuding ichumda chumki mahak asi chingda manda koina chattuna silam chintha thaurai thauda pangjaba wana lelakhiba punsi amani No mukoro amada mahaki marup mari galoinana lobi chingda kaduna silam lusi warep nakhi asumna warep naraba matungda lukhoiga punna marup mapija marimak lobi chingda khunga khiduna lamna hulan khare lukhoina mang tharaduna parap lakpana barak torelgi khungbal yauraduna lemlei ngaram phananaba thorang tawrami makhoina lemlei tan silemnariba mafamsi tubi laire nungsam pakhangbagi madai oirambana ihul ama thengnakhi ihul asida mahangna itausa masi hekta mafarasi haina yawarakhi tubi lare nungsam pakhangbana mathi phongluduna laije thakta phong tawkhattuna leibabu thengnare laijadu nikniktuna lei lokhoina khanki achacha karino ngasi tawrikliba matawasidi chingu lai thengnaba khoyom lai khangnaba haibadu lokhoi aibu oiragadra chenfadre nomoru pupa machani nini siba haunade wakhala sum khankibana mataw singda itawsa samuhiri kolu charai singadu kanna thagolu wanglen asidi section phamu asi yawaramnaga laiwa amma soladuna aduma kumthakhraga tubi lairel adubu satheng nakhre mahaki laiwa dugi chaithengna lairel adu pamel amigi makhada tingtam wanthaduna laikhre mahakna pawmenaki ngasidi nang aibu waruganu Simu lai thengnaba lai khangnaba lai ongnaba haibadu tawraga awa ana taduna taibung thongda pangdana leibadu idea de lukhoina lairel asibu lai jathakgi phaibamnana pukhalaktuna
ꯃꯇꯨꯞ ꯇꯔꯦꯠ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯤꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥꯇꯥꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ, ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯇꯥꯝꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯦꯛꯐꯝ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯈꯔꯗꯪ ꯍꯩꯊꯔꯒ ꯏꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯅꯩ ꯉꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯡꯕ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯜꯒꯤꯗꯨ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯆꯥꯍꯧꯗ ꯀꯝꯗꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯐꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯐꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯔꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯜ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯅꯨꯡꯁꯝ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯋꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯅꯨꯡꯁꯝ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥꯗ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯨꯕꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯟ ꯌꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯁꯥꯏꯀꯣꯟꯗꯗꯤ ꯐꯧꯒꯩ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯩ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯕ ꯄꯟꯀꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯛꯄꯅ ꯈꯣꯡꯉꯥꯈꯨꯜ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇꯔꯥ ꯆꯤꯟꯗꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯒꯥꯕꯅ ꯁꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯋꯥ ꯍꯤꯗꯣꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥ ꯐꯨꯃꯥꯏ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯅꯕ ꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯔꯥ ꯐꯨꯃꯥꯏ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯂꯧ ꯑꯦꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥ ꯆꯤꯟꯗꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯛꯄꯅ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯂꯦꯟꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯈꯔ ꯊꯧꯔꯩ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯦꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯊꯧꯔꯩ ꯈꯔ ꯃꯄꯥꯡꯖꯔꯨꯗꯨꯅ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯇꯥꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧ ꯑꯄꯦꯠ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯇꯦꯛ ꯉꯥꯅꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯉꯥꯔꯥ ꯉꯥꯇꯤꯟ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯂꯩꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯂꯦꯝꯕꯨ ꯈꯣꯔꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯕꯥ ꯆꯤꯡꯕꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯁꯥꯏꯀꯣꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯩ ꯊꯧꯗꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯨꯔꯨ ꯆꯤꯡꯒꯥꯡꯕꯝ ꯃꯣꯌꯥꯗ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯃꯣꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯡꯉꯥꯈꯨꯜ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯟ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯅ ꯈꯥꯔꯤ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯍꯤꯗꯣꯡ ꯂꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯈꯥꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯥꯏꯖꯦ ꯂꯤꯂꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯖꯦ ꯏꯀꯪ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯄꯥꯟꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯉꯥꯈꯨꯜ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏꯖꯦ ꯈꯤꯛꯂꯦꯟ ꯇꯥꯍꯟꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯇꯥꯅ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯒ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯏꯔꯟ ꯌꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯕꯤꯔꯛꯎ, ꯂꯩꯖꯕ ꯈꯔ ꯆꯤꯟꯗꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯅꯁꯨ ꯐꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯩꯅꯕ ꯌꯥꯡꯂꯧ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯂꯥꯏꯔꯔꯕꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯆꯤꯟꯗꯝꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯂꯝꯃꯣꯛ ꯄꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯔꯧꯗꯨ꯫ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯝꯃꯣꯛ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯃꯣꯛꯀ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯣ, ꯇꯔꯥ ꯆꯤꯟꯗꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯋꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯗꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯅ ꯂꯝ ꯑꯣꯛ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯟꯗꯝꯅꯅꯕ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯗꯨ ꯎꯆꯦꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯟꯗꯝꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯡꯂꯧ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕꯗꯁꯨ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯅꯍꯥꯜ ꯅꯣꯡꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯟꯗꯝꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ,
हंदक्ति इतावगिसु अपांबा यांगलौ मथेल अमतदि हाइबिउदो लुखोइना हाइरक्लमी इताव अइगिदि मैतै सरेंग ओइनबु थौपांगबिरमुने असुमना हाइनरबदा याइफरे हाइनदुना इताव अयमु खोंगारगे ngasi nongdagi humni suba korowda kongdoiru uko asiwabu haiduna tepipa mongbo tamna khonga khre humni suba korowni lukhoi tepipa gi mongbo maran yaida khonga raklami lukhoi na tawba matawgum tepipa na su charu da lairon chondana sareng matupkum kaklaga yanglo sareng thongbugum thonglammi thongbo loriduna mataw lukhoi bu koksinduna tara sindam minana ba hore lukhoi awang kobru asupagi lawon oibanina chindam naba lautharakpa injang du charuni haiba khangbadigi chindam bangamdre madudagi di lukhoina itaw nahak kanano haibadu ngasi korong nongdagi di aina khangjare hayeng thoram thoda kayada angam bateng bang nasi yawa si singgoiramlaga lukhoi mayum bongbada khongum lakle asumna lairakpana ningthau pam haiba sana haktaktadi miancha sandiras ke thawin chindagi ningthauge angam basingi khusu sindonda ipu khonang thababu maitai puwari singbu ramani dharmagi mayekta semdu uhaina yathang pirakhi mataw aduda ipuna pamhaibagi huiroisa chingunu tharamu puyabu aina ramani dharmagi mayekta onthokpa karamno onthokani onthokpa ngamdoi haidana asumna hairubadagi ipu khonang thababu ningthaugi cherak phangmami ningthauna manai masel singbu thaduna maichok taret kaukhatlunaba yathang pikhre manai singna thirubuda maichok taret mak magi mongbuda amutta leramdre asumna manai singna ningthauda hangalle ningthauna kana leibigi haiduni yanglakpada manai oiraba khwai ki kubu thengnaduna ningthaugi amang yaithong tanpham haibadi phamung phamangda puya sing adubu ramadi dramagi mayekta semdok khanki asumna phamangda semdokhi haibadagi puya sing adubu phamang puya haina kaukhibani matamaduda nomaithem lukhoidi awang kobruda lining parai changduna leiri mahakki paraida khwai kekuna puya semdoktuna khori mayek taduna leibidu ure madudagidi lukhoina yangoi sangol tongduna lakaga ningthaugi sangle nungda changlaktuna khwai kekubu chingduna purakle lukhoina mahakki yangoi chathok sajaida laiwa ama solaga kanduna khwai kekubu thawai mirel hamchatna thanamlaga adum khongdoi khre matam khara lairaga ipu khonang thabana thengnarabada keku nangna pattuna taba maphamdi hayeng chakna loramdai phawba keku pat haiba mingtholasi kauna horosunu haiki asumna lairakpana lukhoina khalai aidi taibang chinjakpu chaduna lairurabanina sathopugi matam oirakle hakchang polang asi taibang lenda thanamlage korong nong amada magi thawai mirel hamchatlaba hakchang polangbu mongbo maran yaida thanamlaga kaubru haram tamna khungarakle mapugi nongdam matungina samu lamkhang nobi langolda langol lairembi bu thengnare chingu lakta lengani lairembisu lukhra singda chalu haiba param leibudagi lairembana lukhoida karemna singgoirai lukhoi nangbu poirei kaida khongdoi doribano langol singi pankoi nungda nahak aibu phaba ngamlabdi nahak kitaloi oibige asi tabada lukhoina haifadi himalai rembi asumna yawa naringai lukhoina langol singi pankoi nungda yawa ama sonduna lang thakchinki lairembini lukhoi ai manglage thijaro asum yawa ramraga mangki lukhoina yawa ama soladuna lang adu asumasum khomjilaklaga lairembi adu phaki haina khiba laigi yawa oibana langol lairembi lukhoigi taloi oiki matamgi matungina satholumdai matam oiraklabda kanglei maichau taret punamak waroi chingda punminaki inkumja lasing machatret nimphunga mapangi thabal kunga mapanni numaijing korowda ipu khongang thabagi pautak matungina langol singda li khalong oina langonduna langol lukhoi awang haram ngaktuna thupki asumna ipu maichau langol lukhoigi wari ama mayam da channel asina share tawjabani hairiba channel asina share tawjariba wari asi kanglei maichau singi puwari haiba ningthau singkak puya haidan hainaba adugumba larik adudagi sanjabani hairiba wari asida asoiba aranba ahenba awatba karigumba thengnabiragadi mayam ngakpigini haiduna haijari channel asibunu sibiduna subscribe tawbi haijari kanglei fa imana yaifari